si JB eh. Ito si JB. Medyo flip yan eh. Beginners, man. Ano ba yan, JB? Ano ba yan, JB? Medyo ayusin mo naman. Hindi ko nakita na ulit. Yes. Dolly flip. Oy, ano yun? Medyo lap trip yun, men. Joke yan, ano? Dolly flip. Dolly flip. Good. Bad trick, man. Bad trick. Dolly bar yan. Bar yan. Ay, eh. puro reason, men. Puro reason yung mga ginawa mo. You know ba? Bad man. Good. Cross right. Ah, yun yun, pre. Medyo may bading yun ah. Napaka-lame, man. Medyo may pagkabading yung ginawa mo na yun. Sishback sa edit. Pagdidikitin mo lagi, man. Good. Nakita siya, ganyan pa ako, man. Ikaw magkadikit na ng daliri mo, hindi mo makaya. Ano, talo ka na, men. Talo ka na ba? Talo ka na ba? Talo ka na, men. Okay.